Eskişehir Ziraat Mühendisleri Odası olarak sizlere yeni tanıtıcı, bilgilendirici videolar aktaracağız. Bugün Eskişehir'in Çifteler ilçesindeyiz. Kurbanlık alımında nelere dikkat edilir? Bunlar hakkında Başkanımız Mert Erman Özen, aynı zamanda veteriner hekim Kenan Bey var. Şimdi bunlarla ilgili biz sorularımıza başlayalım. İlk önce Başkanım, kurbanlık alımında ilk dikkat edeceğimiz nokta ne olmalı? Herkese merhaba. TMOP Ziraat Mühendisleri olarak bakalım YouTube kanalımızı açtık. İlk videomuz bu olacak. Aynen. Hayırlı olsun inşallah. Önce bunu söyleyeyim. Veteriner hekim Kenan arkadaşımızla benim çalıştığım kurumda beraber çalışıyoruz, birlikte çalışıyoruz. Aşağı yukarı 10 senedir koyunculuk içindeyiz. Kurbanlık seçilirken dikkat edilmesi gereken hususlar başta şöyle. Öncelikli olarak kulak küpesi olmalı. Kulak küpesi olmayan kurbanlıkların çalıntı olup olmadığını, o vatandaşa ait olup olmadığını öğrenme şansımız yok. Aynı zamanda TÜRKVET Bakanlığı'nın kayıtlı sistemine kayıt olup olmadığını da öğrenme şansımız kalmıyor. Dolayısıyla yaşını, ırkını, cinsini de bilemiyoruz. O yüzden öncelikle bakmamız gereken kulak küpesinin olması. Kulak küpesinden sonra il içi sevklerde, küçükbaş hayvanlarda şöyle tarım ilçe müdürlükleri nakil belgesi veriyor küçükbaş hayvanlara. Küçükbaş hayvanlarda bu alım yaparken kurbanlıkları nakil belgesini isteyiniz. Nakil belgesi bu mevzuata uygun şekilde işletmeden çıkış ve kurbanlık olarak satış alanına geldiğini temsil ediyor. Büyükbaşta ise bu nakil belgesinin yerine pasaport alır. Pasaportuna bakın. Buralarda yine yaş, ırk, cins şeylerini görebilirsiniz. Kime ait olduğunu görebilirsiniz. Bunların dışında il dışından sevkle gelen hayvanlar oluyor. Mesela kulak küpeleri TR26 ile başlar bizim ilimize kayıtlı hayvanların. Dışarıdan gelen yine il plaka kodlarına göre ayrılır. Eğer il dışından geliyorsa mutlaka veteriner sağlık raporunu da isteyin. O raporda işte aşı kayıtları mevcuttur, geçirdiği hastalıklar varsa ki sağlık raporunda mevcuttur. Büyükbaş için de geçerlidir bu veteriner sağlık raporu. Onun dışında kurbanlık alırken küçük baştan başlayalım. Elimizde bir tane kurbanlığımız var zaten burada. Öncelikle dikkat etmemiz gereken hususlar hayvanın vücut boşluklarının dolgun olması, çıkıntıların ise belirsiz olması gerekiyor. Küçük başta 1 yaşını doldurmuş olması gerekir ama ancak 6 aylık yaşta da eğer ergin bir koyun ağırlığındaysa, annesi kadar olmuşsa o da kurbanda kesilebilir. Bunun dışında derisi parlak renkli olmalı, bakışları canlı olmalı, derisi elastiki olmalı, işte boynuzu kırık olmamalı, deride lejyon hastalık belirtisi olmamalı. Yani dış görünüş olarak, fizyolojik olarak sağlıklı bir hayvan görüntüsünde olmalı. Bunlara dikkat edilmesi, ağızdan, burundan anormal derecede akıntılar olmamalı. Yanı sıra işte mesela öksürük gibi, şiddetli öksürük gibi mesela ciğer hastalığı belirtisidir. Bu tür şeyler olmamalı. Büyükbaşta da yine 2 yaşını doldurmuş olması gerekir. Bu arada kurbanlık olarak seçilecek hayvanlar şunlar bizim hani dinimizce de şey manda, sığır, koyun, keçi ve devedir. Bu hayvanlar kurban edilebilir. Büyükbaşta da 2 yaşını doldurmuş sığırların ön kesici dişlerine bakılarak yaş tayini yapılabilir. Tabii ki öncelikli olarak yine dediğim gibi kulak küpesinin olmasına, hatta kulak küpesinden şimdi bakanlığımızın yeni bir şeyi var. Mobil uygulaması var. Telefona indirilebiliyor. HISAC adı altında. Hayvan sağlığının kısaltılması gibi. Oradan da yine yaşı, ırkı sorgulanabiliyor. Ama yaş tayini için dişte ön iki alt çenede ön iki süt dişinin yerini kalıcı dişler almış olması gerekiyor büyük başta. Küçük başta buna çok bakamıyoruz çünkü şöyle dediğim gibi 1 yaşını doldurmasa da 6 aylık ve büyük kuzular aslında hala süt dişleri varken bile o ağırlığa geldiyse kurban edilebiliyor. Kurban olarak seçilecek hayvanlar belki bunlar. Böyle bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Kenan abi, senin ekleyeceğin bir veteriner hekim olarak Diyeceğimiz öncelikle kanalınız hayırlı olsun. teşekkür ederiz. Şeyler dilerim. Hayvanların sağlık konusunda önce Mert Müdürümün de söylediği gibi dış görünüşü çok önemli. Mesela hasta hayvan kafası aşağıda olur, burnundan salya gelebilir. Yani rahatsız hayvan kendini belli eder. İlk başta dış görünüşüne bakarak hasta mı, sağlam mı onu
kendimizde görebiliriz. Onun dışında yapmamız gerekenler, örneğin kurbanı kestikten sonra hayvanda şöyle söyleyeyim, zoonoz hastalıklar var. Bunlar nelerdir? Hayvandan insana bulaşan hastalıklar. Örneğin kist, hidatik olur, brusella olur, şarbon, tüberküloz, salmonella gibi hastalıklar var. Bunların insana bulaşmaması için bunları kontrolünü yapacağız. Örneğin koyunu kestik, akciğer ve karaciğerde kistler olabilir. Kesinlikle böyle kiste rastladığımız zaman bunu patlatmıyoruz. Ya da bunları hayvanların, kedi köpeğin ulaşamayacağı yerlere gömüyoruz. Yani bunlar kesinlikle temas etmiyoruz. Onun dışında brusella, şarbon gibi hastalıklar var. Çiğ et kesinlikle yemiyoruz. Yani hastalık mikropları et piştikten sonra yani yenilebilecek hale geliyor. Çiğ şekilde kesinlikle yemiyoruz. Onun dışında örneğin şarbonda mesela hayvanı kestik, kan akışı durmadı, kan pıhtılaşmıyor. Bu mesela şarbonda birebir belirleyici bir özellik. Başka bir hastalıkta da yok. Mesela kanı pıhtılaşmıyor. Hemen teması kesiyoruz ve en yakın işte veteriner, tarım ilçe olur, özel veteriner olur. Hemen bildiriyoruz yani. Onun dışında sağlıklı hayvanlarda görmemiz gerekenler, ette herhangi bir solgunluk olabilir, işte kokma olabilir, ezilmeye bağlı hiperemi, kızarıklık olabilir. Bunları dikkat ediyoruz. Yani herhangi bir değişik, kötü bir tabloyla karşılaşmamamız lazım. Sen tutarken daha sakin bir Kenan hocam. Sana alıyoruz, hayvana eziyet vermeyin. Onun dışında mesela salmonella var, insana bulaşan bir hastalık. Bu hijyen şartlarının düzgün olması lazım. Mesela hayvanı kestik, iç organlarının uzun süre beklememesi lazım. Ya da o kanının, idrarının dışkısının su, insanların içme sularına karışmaması lazım. İleride salmonella hastalığı riski olmaması için. Genel itibariyle böyle. Yani zoonoz hastalıklara özellikle dikkat etmemiz lazım. Başkanım bir sorum daha olacak. Şimdi hayvan kesildikten sonra ne kadar dinlenecek? Ne kadar dinlenmesi lazım? Ki mesela ben Adanalıyım. Bizde çok fazla dinlendirilmez. İlk gün Adana'nın üstünü güzel bir duman Mangal kaplar. ateşi Mangal kaplar. dumanı. Ama olması gereken ya da hayvanın hangi bölümlerini nasıl değerlendirebiliriz? Zaten şunu biliyoruz. 7 kapı ihtiyacı olanlara dağıtılacak. Evet. Ama tabii ki kendine ayıracağınız nokta da oluyor. Şimdi o konularda nasıl bir dağıtım ya da eti nasıl dinlendirme, onlarla ilgili bir bilgi alsam sizden. Tabii ki, ne demek. Valla yer değişikliği yaptık. Azat ettik kurbanlık koçumuzu. Son günlerinde dedik çok stresli geçirmesin. Valla kurbanın amacı Berkim senin de dediğin gibi işte eşe dosta dağıtmak, fakirlere dağıtmak aslında birçoğunu ama esas olan burada öncesinde de kurbanlık seçtik şimdi kurbanlığımızı. Kesmeden öncesinde yapılacaklar önemli olan bu işte ruminant hayvanlarda bu mikrobiyal flora çok hassas olduğu için 4 mideli hayvanlarda beslemeye çok dikkat edilmeli kesim öncesinde. Örnek veriyorum son bir hafta öncesinde yemek artıklarıyla beslemek, işte ağız değişikliğine gitmek, yem vermek, karbonhidratçı zengin yemlerle beslemek, nişasta oranı zengin yemlerle beslemek onlarda asidoz ise şişmeye, ishallere sebep olabilir. Bu yüzden tavsiyem işte temiz su, bol kaba yem gibi o şekilde beslemekte fayda var. Öncesinde bu hayvanların hani mide florasını dengelemek açısından önemlidir. Onun dışında ağıldaki bakım şartları da çok önemli. Kesim öncesinde son işte ya aslında bu hayvan refah kanununa göre tüm hayvanlar için geçerli de sadece kurbanlıklar için değil. Madem konumuz kurban bundan da üstünden geçmek lazım yani. Ağıl şartların şeyi çok önemli. Mesela altlığın ıslak olmaması gerekiyor. Havalandırmasının iyi olması gerekiyor. Ulaşım Onun önemli, dışında suya havalandırma. ulaşım, her zaman temiz su önünde bulunmalı hayvanların. Bu önemli. Kesim sırasında ise bir an önce keskin bıçaklarla burada bilmiyorum bahsettiğim mi hani kurban kesiminden öncelikli olarak nefes borusuyla yemek borusunu aynı anda keserek iki şah damardan en az birini
yine kesip kanını akıtmak gerekiyor. Evet. Ondan sonra omurilik kesilerek tüm kanını akıtıp canı çıktıktan sonra kafa ayrılır hayvandan. Kurban kesim teknikleri bu şekildedir. Artık şimdi zaten bakanlığın mevzuatı gereği de Büyükşehir Belediye kanunları gereği de sokakta, dışarıda, parkta, bahçede, caddede hayvan kesmek zaten yasak. Kurban bayramlarında öncelikli olarak mutlaka kurban kesim komisyonlarının belirlediği yerlerde hayvanları kesmeli veya belediyelerin kesim yerlerinde kesilmeli. Veya kesimhanelerde, ruhsatlı kesimhanelerde de kesim yapılıyor. Bunlara özen göstermemiz lazım. Hayvan kesenlerin, kurban kesenlerin mutlaka kasaplık veya et kesimi belgeleri olması da önemli. Ya bunlar şu açıdan önemli, hem dini vecibe açısından hem de Hayvana can can çekiştirmeme. çekişmeme. Evet, bir an önce o hayvanı yani kurban etmek açısından önemli, doğru. Onun dışında kesildikten sonra etlerin dinlenmesi, Evet. geldik güzel konumuza. Şimdi ülkemizin dört bir yanı steakhouse'cu olduğu için bu konulara da değinelim dedik gelmişken. Aynen, doğru. Ya sen Adana'sın, bizim burada da mesela sabah bir uyanırız, Allah kavurma kokar ev falan, Aynen. ama aslında doğru değil. Hakikaten doğru değil. Yani şöyle ki, et kesildikten sonra mutlaka serin bir ortamda 14-16 derece aşağı yukarı oda sıcaklığı civarında mutlaka 5-6 saat dinlendirilmeli. Yani çünkü o laktik asit birikimi oluyor, işte kasılmalar oluyor ette. Bunların biraz açılması, et, yani lokum gibi et hemen kesilince yenmiyor. Öyle bir sıkıntı var. Onun dışında bu dinlenmiş işte 4-6 saat, 8 saat dinlenmiş, serin yerde dinlenmiş hayvanın etinin ondan sonra tüketime göre parçalanması gerekiyor. Parçalandıktan sonra burada tabii yüzme, kesme, ayırma, oralara artık girmedim. Aşağı yukarı biliyoruz bunu, herkes biliyor. Bu parçalara göre, tüketime göre ambalajlanıp ondan sonra artı 4 derecede saklanabilir. Artı 4 derecede uzun süre saklanamaz. O da şöyle ki, tüketim hemen o gün yiyeceğiniz eti o şekilde. Onun dışında bu mutlaka bir dondurucuda, eksi 18 civarında dondurucuda 6 ay kadar saklayabilirsiniz kesilen etleri. Buzdolabına eğer hemen artı 4 derece sıcaklığa hemen kesip koyarsanız eti, o kasılmalardan dolayı soğuk hava nüfuz edemiyor etin içine. Ondan sonra ette çürümeler başlayabilir. Bu çok önemli. Yani çok kişi böyle kesiyor, hemen dolaba atıyor. Yani içten içe renk değişimi, böyle etler tüketilmemeli. Kokuşmaya başlar içten yani. Ondan sonra bayağı uzun konular var. Bayağı anlatacak şey var. Gelelim hayvanın neresinden ne çıkar, Evet. ne yenir. Ciğeri çok tartışılacak bir konu değil. Ciğer zaten Adana'da Evet. yenir. Ya tabii Kenan Hocam biraz önce bahsetti. Ciğerdeki her türlü bu kesecik, kabarcık, kararma, lejyon, kist, bunlar çok önemli. Bunlar tüketilmemeli kesinlikle. Hatta veteriner kontrolünden geçirilip, veteriner hekim kontrolünden geçirilip gerekirse hayvanların ulaşılamayacağı yerlere gömülmeli. İşkembe ve bağırsaklar kesim sırasında çıkarılırken delinmemesine özen gösterilmeli. Çünkü içindeki sıvı ete bulaşırsa o da çok hızlı mikrobiyal faaliyete sebep olur. Ette bozulmalara sebep olur. Bunlar da önemli. Valla küçük baştan bahsedersek, küçük başta hayvan zaten işte gerdanı, boyun bölgesi. Yani olsaydı gösterecektim maalesef ama işte sırt kısmından güzel pirzola çıkar. Alt taraflara doğru işte kaburgalar. Arka buttan işte külbastı, kuzu şiş, hep bu buttan şey yapar, yenir yani diyeyim. Ondan Güzel sonra, olur güzel diyelim. olur, güzel olur elbette yani, et seviyoruz yani. Ya biz eğitim aldığımız süreçte de ki aynı bölümü bitirdik Evet, başkanım. zootech ustası. Biz etteki o mermerleşme dediğimiz yağ tabakasının ete nüfuz etmesini istiyoruz. Evet, Yani elbette, zaten elbette. bu videoyu çekerken sadece kendi meslektaşlarımıza değil, hem üreticiye hem tüketiciye, hani Herkese, dört bir herkese. noktaya nüfuz etmesini istiyoruz. Hani biraz önce de şu an hayvanımızı bilerek tutmuyoruz. Zaten şu an otluyor. Biraz önce hayvan refahı konusundan bahsettik. Evet. Bunu ilk bizim aşmamız hiç hoş olmazdı. Evet, Onun için zaten hayvanımızı bıraktık. Ayrıca şu an ilk kesilen günde parçalanma, o zaman bizim aslında istediğimiz bir şey değil. Aynı zamanda eti de daha zor hale Evet, getiriyor. tabii, tabii. Bekledikten sonra eğer yapılırsa bu daha hem kesen için hem tüketecek insan için, herkes için daha iyi olacağını Daha iyi düşünüyoruz. olacaktır, evet.
Benim Kenan hocama da bir sorum olacak tekrardan. Kenan hocam, ciğerde kistten bahsettik. Evet. Bu zaten gözle görülebilecek bir şekilde oluyor. Evet. Peki o ciğeri biz tüketmiyoruz. Ya da o kısmı alıp tüketen olur. Ona en azından birkaç cümle daha söyleyerek, çünkü bizim insanımız hani o kadar kestik canım, bu kadarcıktan da bir şey olmaz Yok. diyebilir. Ona da bir açıklama getirebilirsek en azından. Ya kesinlikle o hayvanın zaten akciğerde, karaciğerde gördüğümüz kistler patladığı zaman orada yumurtalar var. Yani insana bulaşıyor, insanda da sıkıntılar çıkarıyor. Aynı durumda işte kediye, köpeğe, diğer hayvanlara da bulaşıyor. Oradan dolaylı yoldan tekrar bize dönüyor. Evet. O yüzden yani kendi sağlığımız açısından her türlü hastalık ve etlerden uzak durmamız lazım. Evet. Zaten ilk başta da bahsetmiştik hani alırken dikkat etmemiz gereken kurallar diye. Tabii ki herkes kendi bütçesine göre bir durum ayıracaktır bunun için, ama biz buradan üreticilere de seslenmiş olalım. Özellikle son 10-15 gün beslemede onlar da kendilerini düşünerek besleme konusunda biraz daha bence hassas davranmaları gerekiyor. Kesinlikle. Çünkü sonuçta insanlara dağılacak ve ihtiyacı olan insanlara gidecek. Onu kesen insanın da kendine göre bir dini vecibesini yerine getiriyor. Bu konuda üreticilerimizi de uyaralım, tüketicilerimizi de uyaralım. Onun haricinde söylemek istediğiniz başka şeyler varsa aklınızda. Deriyle alakalı mevzu önemli. Çünkü bu hayvanın derisi çıkıyor. Büyük başladı, küçük Evet. başladı. Ya burada mesela şöyle ki deri yüzüldükten sonra veya işte şişirilip çıkarıldıktan sonra tulum halinde bir müddet onun nemini kaybetmesi gerekir. Suyunu, kanını, bulaşığını ve derinin muhakkak ya deride et parçası bulunmamalı. Mümkün mertebe deriyi etten tamamen sıyrılmalı. Kalan yerleri de temizlenmeli. Çünkü orada da bir bakteri oluşumu olur. Bu deriler bir yerlere ya bağışlanıyor ya bir şekilde veriliyor, kullanılıyor. Bu yüzden o deri konusunda da önemli. Mutlaka her kurbandan çıkacak bu deri. Derinin şöyle söyleyeyim, yani yarısı kadar neredeyse bir kaya tuzuyla tuzlanarak bu sıvı suyunu kaybettikten sonra, bir müddet dinlendirdikten sonra o şekilde muhafaza edilmesi de önemlidir. Burada bunu da değinmiş olalım. Teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim. Kenan Herkese hocam. iyi bayramlar diliyorum bu arada. Aynı şekilde herkesin Allah kestiği kurbanları kabul etsin. Amin. Umarım insanlara faydalı bir şeyler konuşabilmişizdir. Ben ikinize de çok teşekkür ediyorum. Ben Bizim de teşekkür ederim. ilk videomuz. Videolarımız tabii ki ilk olduğu için hatalarımız olmuş olabilir. Çekim sırasında birkaç problem olmuş olabilir. Yeni Heyecanlıyız. başlıyoruz. Hem üreticiyi, hem tüketiciyi, hem meslektaşlarımızı, herkesi bilgilendirmek amaçlı kesiyoruz. İlk videomuz Kurban Bayramı'na yakın olduğu için bu şekilde değerlendirdik. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Teşekkür ederiz. Ziraat Mühendisleri Odası ailesine de benim de mensup olduğum çok teşekkür ediyoruz. Kenan Bey'e de çok teşekkür ediyoruz. Emeği geçen diğer Kamera arkasındaki arkadaşlarımıza da. arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. İyi bayramlar. İyi bayramlar. Hoşçakalın.